Yang ketiga, iya melo iaccoeri, iyanaritu akhlakna. Pertama, persoalan ibadah. Engka ibadah sunnahna Nabitta, nappatu-patukeng wassele'na luar biasa. Kega iyaro? Engka yaseng salat sunnah rawatib, jumlahnya 12 rakaat. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pagau iya sempajang sunnah rawatib e, 12 rakanna, bangungengngi matu bola ri suruga pammasena Puangnge. Nangga biasami tauwe. Kegi biasa salat sunnah rawatib? Ah, iya tu berjamaah tamake taimang, mapale ko loko mattana siapa aja. Aji ko iya, tania iyaro, tania iyaro napolei, teppa e metto manipi. Selesai persoalan, Pak. Iya ko manipi teppa e mabele pammasewe. Iya ko mabele ni pammasewe, marejji tauwe napejja masigi e. Engkalinga iya, eko iya, makkomiro wisseng iya, makkeda, makanja bola ko yonroi mate. Mala engka tau tuli sappa baca-baca, aga ibaca nancaji wuju ri bolana. Itu. Nappagguruangngi gurutta Sengkang. Itu. Coba bayangkan ko to mate pallawangeng, Pak. Nauzubillah min zalik. Kita ini sering dapat orang, Pak. Engka isampo daung-daung, engka isampo sura kabar, biasa toro makkaleppakki mitai, akkamma kasi bali bolae, akkamma sahabae, leppakki mitai. Kewe makkoro ko to mate pallawangeng ro. Iya ko siladda te rupa, diga rupa, mabiang aja menderri diga memmalai. Coba. Tapi ko ki bolata mate, subhanallah, aja lalo gassalangi bolana. Magai, na depa tajaji, purani napattentu Puang Allah Ta'ala ajjaletta. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat guru kita, Al Ustaz Bapak Haji Samsul Bahri. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, pada loni mai natasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena. Engka manni mokkisi pada nappetotoreng siruntu-runtu ri onrong mabarakkae. Deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia madecetta papole iye maulid ewe, engka itu Puang Allah Ta'ala magi-magi nancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, nelolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Dari awal ubacangki denre ayatna Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah. Riasengnge uswatun hasanah, akkacioreng kaminang makanja. Yang menjadi pertanyaan, iyaro sengnge maccoe, mestiga pada-pada? Nah, iyaro menjadi pukutana. Iyagaro yasengnge maccoe, mestiga pada-pada? Jawabannya tidak. Nasaba iyako loki pappada-pada ale malebbina Nabitta, yakingnga de tullai. Iya. Naiyakia ko makkeda lo yaccueri, insyaallah. Nasaba yasengnge maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki tapi lalenna mua yola. Iyaro yaseng maccoe. Iyako Nabitta moto massempajang penni 4 sampai 5 jam, iyako de namatekko Nabitta tarenna janna sempajang penninna. Yakin nggak, de'pa gaga pura jama ke massempajang penni enneng janna. Saya sendiri juga belum. Tapi nigi-nigi umma'na Nabitta nakkattai moto massempajang penni 4 sampai 5 menit, maka itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Iyako Nabitta jokka, samanna tu ringka melo naitte. Pekoni pale idi jokka. De'na yulle tu ricuku e. Taroni, namo de' tacuku, yang penting ko lettuki okkoro melo talaui, aja ne curite ro majae. Makkomiro akkattana sebenarna to disuruki cuku jokka. Yakkitoroi kungka tita pura kalalengnge lettuki matu tacuritai. Laui bottingnge, de' napaja cengari bottingnge. Lettu iko bolana, nacuritangngi bali bolana, naseng manennang mite bottingnge. Makkeda magi, naseng tennia tongkona. Aga siasa tennia tongkona? Naseng la ko wite cantikna naseng benena, manengka makkoro lakkainna. Te. Aga ni pole akko makko iye. Yaregi makkeda ko wite garettana lakkainna, manengka makkoro naseng benena, tennia tongkona. Taddampengengkai. Iyasengnge tennia tongkona, iyako burane pada burane, siala tennia tongkona iyaro. Makkunrai pada makkunrai, tennia tongkona. Tapi iyako makkunrai na burane, tongkona ladde tu. Persoalan pakkitatta idi makkeda, magi nengka kasi makkoro benena, korite cantikna benena, engka makkoro lakkainna. De' itu napappada-pada maneng pakkita ukkuniro monro akuasanna Puang Allah Ta'ala. Bennengngi pappada-pada manengngi pakkitae, magani to de'na macantik. Tapi engka tau makkeda la maneng kero mupubene, makkeda magi nasalo, de' to missa matanga-tanga, tennia to jero wita, engka metto cantik ya wita de' mitai. Nah, inilah seni sinto mabingkai hadir. Kembali kepada persoalan. Jadi, yasengnge maccoe tidak harus mesti sama. Apa iya koloki pappada-pada iya malebbina Nabitta, yakin makkeda de' tulle pappada-padaiwi. Nasaba memang kedudukan kita berbeda dengan beliau. Tapi mengikuti, saya yakin bisa. Iya. Selanjutnya, agannaro Nabitta melo yaccoeri. Nomoro siddi lo yaccoeri akidana. Yang kedua lo yaccoeri ibadana. Yang ketiga iya melo yaccoeri iyanaritu akhlakna. Pertama, persoalan ibadah. Engka ibadah sunnahna Nabitta, nappatu-patukeng wassele'na luar biasa. Kega iyaro? Engka yaseng salat sunnah rawatib, jumlahnya 12 rakaat. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pagau iya sempajang sunnah rawatib e, 12 rakanna, bangungengngi matu bola ri suruga pammasena Puangnge. Nangga biasa mi tauwe. Kega biasa salat sunnah rawatib? Iyatu yasengnge salat sunnah. Engka salat sunnah dijama qabliyah, engka to ba'diyah. Sebelum dan sesudah. Tapi de'na iya manenna iyaro sempajang sunnah e jamae, apakah itu ba'diyah atau qabliyah? Tidak semuanya termasuk sunnah rawatib. Kegana bangsa, contoh, sempajang loro. Engkaga sunnah rawatib okkoro loroe? Makkeda engka, patanrakang sebelum loro, duanrakang ri monri purana. Tarekengngi, eppa sebelumna, dua ri monri purana, berarti ennenni. Okko assara'e, engka mo sempajang sunnah sebelum assara', de' natama rawatib, tapi tamai sunnah biasa. Monrinna assara'e, engka to maderri massempajang sunnah ko pura assara', tapi ternyata de' nissengngi. Lebbi. Ikabbi mani. Kade massempajangngaki, kade massempajang sunnah sai. De'ga sunnah pura assara' salah. Dia tu isseng. Maderri to wita de' namainge' naseng massempajang loro tauwe. Jadi okko assara' de'gaga. Sekarang di sholat maghrib. Okko mangaribi, apakah ada sunnah sebelumnya? Ada sunnah, tapi sunnah biasa. Dan yang melakukan itu adalah sahabat. Sebenarnya makanja ladde ijama iye, tapi engka wita masiji, de napagau iyaro sunnah sebelum maghrib. Aga kanja'na? Ditajengngi jamaae. Maderri tongka masigi kobbangngi. Silalona makkeda, "La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dipoji nalettu illallah, tappakka matoni. Logika gare tapake. Masa mobbiki musalaiki? Iyako to mangobbi atajeng-tajekki. Nappani makanja i sunat, walaupun tidak dilakukan oleh Nabi, tapi dilakukan oleh sahabat, tapi direstui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada mau itu, "As-salatu khairum minan naum." Itu as-salatu khairum minan naum. Iyaro Bilal naitai pabbere jama subuh makurang-kurang tau. Jadi Bilal tambai banna, natambai bangnge. "As-salatu khairum minan naum." Naiya sempajangnge malebbi naiya matinroe. Engka to gilingi lebbi matinroe naiya massempajangnge. Iyaro wettunna Bilal, de nengka niassurang okko Nabitta iyaro bangnge. De'to nengka napagau'i Nabitta, Bilal mi tambaiwi. Bagaimana reaksi Nabi? Nengkalingai Nabitta Bilal bang, ternyata Nabitta mi cawa-cawai. Makanya anre gurutta Imam Tasyafi, makkeda cawa-cawana Nabitta mengkalingai banna Bilal, berarti itu disetujui perbuatannya sahabat. Ini namanya hadis sunnah taqririyah. Ini namanya hadis taqririyah. Iyaro haddese'e tellung rupa. Engka riaseng hadis qauliyah. Yasengnge hadis qauliyah, sininna napauwe Nabitta. Haddese maneng, sininna napauwe. Haddese manengngi yasengnge hadis qauliyah. Engka to riaseng hadis fi'liyah. Sininna pangkaukenna Nabitta, cara-carana manre, carana matinro, cara tama WC we, iya maneng riaseng hadis fi'liyah. Engka to riaseng hadis taqririyah. Tenengka napagaui Nabitta, de'to nassurangngi, sahabat mi pagaui, neka nasicocoki moi Nabitta. Maka ini boleh dilakukan. Coba di Mekah, sedikit ada pengalaman di Mekah. Uperhatikan iyaro imangnge ko pura bang mangaribi tauwe. Samanna iyaro, iya tomi penilaianku, de wisseng ko idi. Samanna iyaro imangnge ko pura bang mangaribi te, samanna nattungke tamae tarlambat. Tas-10 ki menni mattajeng. Ye, gangkanna iyaro nangngero narengngi kesempatan tauwe jamaah seluruh dunia yang datang di Masjidil Haram untuk meraih sholat sunat dua rakaat. Coba dibayangkan, Bapak Ibu yang hadir, sempajang sunna dua rakang di Masjidil Haram, 100 pasebbu ko masigi laingnge napa pada-pada. Ini luar biasa. Jadi matteru kasi, okko mangaribie sunnah sebelumnya bukan rawatib. Monrinna mangaribie engka dua rakang. Tapala ero, jadi aruani. Okko issae, sebelum isa sunnah biasa. Purapi isa engkasi sunnah rawatib dua rakaat. 10 ni. Okko subue, ini paling hebat. Okko subue engka sunnah rawatib sebelumnya. Nappani luar biasa iye wassele'na, makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. De nakkeda Nabitta dunia saja, tapi lollong ise. Jadi ko engka tau makkeda engka koro janda macantik e, ai, poda bani adamu, yasepi dua rakangnge. Na iya tu. Toh? Iya ko makkedani lino lollong ise engka manni okkoro. Lollong janda engka toni okkoro. Na yasepi e. Coba. Tapi siapakah yang melakukan, Bapak Ibu yang hadir? Dua rakaat saja sebelum subuh, luar biasa. Bagaimana dengan sholat subuhnya? Sampai Nabi mengatakan, "Man sholla subuh," siapa yang sholat subuh fi jamaah, dengan berjamaah, "faka'annama qamal laila kullahu," pada elona to massempajangngi siwenni pol appalanna to engkae pole sempajang subuh berjamaah. Pertanyaannya kemudian, siapakah yang melakukannya? Mega tau, Pak, tabe, banyak orang kalah dengan sholat subuh. Rajin mo mangaribi, issa, loro, assara, subuh nasa cauka. Engka lalo masigi, engka lalo kampong upolai, aja nopaui. Jamaah e makkeda, "Yapo naseng okko sase namo imang e cau to ku subui." Adakku, "Wai, bahaya ni tu ko imang e cau, sapiri ya tu cau e." Tapi di situ banyak berkah luar biasa. Nah, kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir, yako yulle papole 12 rakanna, nabangungengngi bola matu Puang Allah Taala ri suruga pammasena. Kade degaga laleng lengnge, Ustaz. Kade engka mato. Niga mele baungeng bola ko Puang Allah Taala, tennia tukang kayu bangung mato koro, tania. Tennia tukang batu, Puang Allah Taala bangungengngi bola matu sarimunrinna Puang Allah Taala. Ibu-ibu yang hadir di sini, yako degaga bolata ko lino, Bu, garusui massempajang sunna rawatipe. Yako degaga bolata ko lino, Bu, alai sara masigi'na Puang Allah Taala. "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puangnge, le baungeng toi matu bola sarimunrinna Puang Allah Taala. Engka ro wita manarae pura lebongnge. Manengka manarae lebong. Tallo ulunna, oh, mepale pakanjaki. Weh, lalangi, lalang makanja iye mebbua bola suruga. Engka tau matu sarimunrinna Puang Allah Taala, Bapak Ibu yang hadir, wettunna ko lino, tattala-tala BTN-na. Engka BTN-na ko Makassar, engka to BTN-na ko Pangkep, engka to BTN-na ko Parepare, engka to ko Pangkajenne, eppa BTN-na, eppa to benena. Jadi tungka-tungka engka benena, engka BTN-na. Eppa kompinna. Jadi tungka kompi engka BTN-na. Sekalinna matei, degaga bolana sarimunri. Sinadda sappa bolana. Eh, Puang, iya mega BTN-ku ko lino. Cocokni mega BTN-mu, tapi de nengka mualai sara bolaku ko lino. Magana tasedding rogitta, iya ko ko lino, Bu, dega bolata. Iya ko ko lino dega bolata, nala tanre 70 taung naisalaini. Tapi matu sarimunri ko dega bolata, mannennungeng. Itu, dunia ini terbatas. Paling lama kita hidup 70 tahun. Bersyukur kalau dapat 70 tahun, Pak. Jangan sampai rumahnya selalu dikasih besar. De napaja naloppoi, naloppoi bolana, de napaja natambai. Tessemoga je, tengkalinga koe. Nigi-nigi tau turi pakanjaki bolana, turi nala sara bolana pakanjaki, pena macawe itu tasalai. Pura memang ni. Maselan itu. Tengkalinga moga. La ulangi pemeng. Nigi-nigi to turi pakanjaki bolana, pena macawe itu tasalai. Pekko yaseng? Siaga umurutta makkukue tabbangung bola? 50 taung. Ah, iyaro bolana wita mopi batana. Essenna tau pengessi, napalasteranni. Tappalasteranni. Iyako 70 taung umurutta jatata ko lino. Hei, siaga meni monro? 19 meni taung monro. Tau pengessi pakanjaki cekna. Hei, 10 menoro taung monro. Makanya ni pahata. Tasalai. Iye, engka lalo kasi tau mabbola, depa nappi siminggu nonroi namate. Pusingi keluargana, makkeda maje nengka bola, nappi siminggu yonrinna, matei punnana. Bangka manasa bola jana. Manengka nasengi bola jako yonroi mate. Makanja mi tu bola ko yonroi mate, maga bikinni mate pallawangekki. Niga nalo paddibolaki. Sukkuruki najaji bolae, nato mate. Maga bikinni depa najaji bolae, nato mate. Niga nami paddibolaki. Bola kanja itu ko engka bola, jaji yonroi mate. Tania bolae salah. Manakah bolae salah? Tabe iye, ini akidah. Engka bali bolaku kasi sipongenna nonroi bolana suni malasai. Mate lalo. Engkani iyaro lurena lo bolae. Aja no puasanna. Makkedai, makkutana je naseng amurewe ustaz e, ka magi naseng, magi yero bolae na de je na tuli manyameng yonroi ro. Mate kasi benena ro e. Ka jadi aga pale pakkutanata? Nasa pole je makkutanangnge ku sanroe. Kaga nasa sanroe? Nasengka gare pettanna salah pasang. Makkedaka, iya muji tu mattassia wenni. Utangnga-tangngami pettanna makanja maneng muji, de to ka titti. Yasengnge masalah pasang titti makkue. Iya ko namakko maneng muji e. Nasai de ji kapang nako kai de nawisseng ko kalengnge iya ko ye makkomi ro wissengnge iya makkeda makanja bola ko yonroi mate. Mala engka tau tuli sappa baca-baca, aga ibaca nancaji wuju ri bolana. Itu. Nappagguruangngi gurutta Sengkang. Makkeda gurutta, nigi-nigi melo wuju ri bolana, amalakengngi ko puraki massempajang mangeribi sibawa subu, baca, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Muangka miro. Loki patterui fa in tawallau seterusnya. Makanja. Nelorengngi gurutta, puraki massempajang mangeribi, baca iye, ketellu. Puraki massempajang subuh, ibaca si ketellu. Insya Allah namase Puangnge, de tamate ko tania okko bola tudangetta. Itu si maneng kada cacca mate ko bolana. Ih. Maga naro bikinni ettunna lo makkutana makkeda magi je bolae we tuli nakkoe, nakkoe, nakkoe wi. Tappa makkeda to nonroi makkutana masalah pasangi pettenna, tappa makkeda punna bolae taddampengi kawa bola batu. Magani. Terpaksa makkeda yonroi makkutana naseng magi nappe tapau. Bola batu pole de mupaui. Kale de yaseng matokki jago. Aga ko makkiro. Itu. Coba bayangkan ko to mate pallawangeng, Pak. Nauzubillah min zalik. Kita ini sering dapat orang, Pak. Engka isampo daung-daung, engka isampo sura kabar. Biasa toro makkaleppakki mitai, akkamma kasi bali bolae, akkamma sahabae. Leppakki mitai. Kewe makkoro ko to mate pallawangeng ro. Iya ko sila'na te rupa diga rupa mau biang aja meneri diga memmalai. Coba. Tapi ko ki bolata mate, subhanallah, aja lalo gassalangi bolana. Magai, na depa tajaji, purani napattentu Puang Allah Ta'ala ajjaletta. 120 wenninna tampunna makkunraie, iyaro anana engkai ri lalenna wettanna, pura napattentuni Puang Allah Ta'ala ajjalenna. 120 wenninna. Makanya ko makkero pale, tania bolae salah. Niga pale salah? Idi salah, Pak, matengnge'i bolata tajama. Olo mettani. Bara mette tamu itu onroi na mate. Ah, ini semua pelurusan akidah, Bapak Ibu yang hadir. Hati-hati ki. Jadi niga melo bangungang bola suruga? Insya Allah sudah ada jaminan, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Niga meloi bangungang bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, karena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu to engkai malai sara bangungi bolana Puang Allah Ta'ala ko lino. Ih, nigi-nigi bangungi bolana Puangnge, na karena Puang Allah Ta'ala dibangunkan rumah di surganya nanti Allah, insya Allah. Bu, namo pakkada je tassiddimi tu bata. Oh, siddimi ko iyami tulle siddi, siddi na. Nappani yoko masigi jaminan surga. Saya teringat ceritanya gurutta Ki Haji Abdul Muin Yusuf, makkeda mete gurutta Kali Sidenreng. Wettunna melo mabbangung masigi Nabitta, yaseng Masjid Quba. Nappai rapa Nabitta siba sahaba'e makkeda, "Baja peletakan batu pertama pembangunan masjid." Rapa toi kapere'e. Aga narapaka kapere'e? Makkeda, "Ko mabbangung bolai Muhammad baja masigi, tolo rempe'i." Yapo Jibrilu, lawi podangi Nabitta, makkeda, "Muhammad, yako mabbangung masigiki baja tu, engkai tu kapere'e melo maddempe." Jadi makkeda Nabitta napodangi sahaba'e, makkoye, atur strategi. Iya baja ko to mabbangung masigi, iya peletakang batu pertama munri tengnga, iya ko maddempe'i kapere'e, addempe tokki. Nasuro toi maddempe sellengnge. Sakalinna purui kapere'e maddempe, makkeda Nabitta, "Alhamdulillah, genne'ni yabbangungeng masigi batue." Apa yang terjadi? Ceritanna gurutta ye, iya manenna ro tauwe matu pura maddempe, engka napaddempe polewe kapere'e. Makkeda pajagana suruga, "Iya tauwewe isa surugai." Makkeda pajagana neraka, "Magi nengka?" Naseng, "Engka batunna tama yabbangungeng masigi okko Nabitta." Makkeda pajagana neraka, "Ai, de nacocok. Tongengngi engka sumbanganna tapi tania selleng, de natarimai, ipitabbammi." Jadi, iya ko engka tania selleng massumbang, ipitabbammi amala'na, tidak bisa dinikmati nanti di surga. Sama orang yang bersedekah bukan karena Allah. Dia hanya dipersaksikan amalnya, tapi tidak bisa dinikmati. Kegembiraannya luar biasa, tapi tidak bisa dinikmati. Kenapa? Melakukan bukan atas nama lillahi ta'ala. Iya. Sekalinna iyaro nangnge maddempe'e pole sellengnge, tappa makkeda pajagana suruga, "Iya ko iya manessa sa surugai. Engka batunna ciddi, naddempekeng tama, nabbangungeng masigi Nabitta. Sedangkan batu ciddi, jaminan tama suruga, maga paro ko semme tassiddi oto. Ya, dempere tama. Kessi, insya Allah. Yakinkan, Bu." Nappani, iyatu kanja'na di agamata, jaminanna Puang Allah Ta'ala, iya ko agama ibangung, lino ahera, lino engka passellena, ahera tette engka appalanna. Makkue bacana. Iya ko mabbereki siddi okko agamana Puangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falahu asyru amsaliha." Usellei 10. Jadi jaminang ero, tania haddese ero, aya. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Niga pakengka seddi deceng ri agamana Puang Allah Ta'ala, isellei 10. Tidak boleh tidak. Makanya saya biasa sampaikan jamaah seperti ini. Siapa yang mau dijamin rezekinya 5 juta per bulan, beranikan diri bersedekah 500 ribu per bulan. Silakan coba. Silakan coba. Demi tu namuttala makkeda, dui yabberea, dui to lisu. Wedding jaji dui yassidekka, yassidekka, yassidekkang, tapi yang kembali apa? Engka lasanna naburei Puang Allah Ta'ala. De nasiaga angke'na, mestinya ratusan juta. Contoh, saya menjenguk orang sakit, keluarganya ibu di Makassar. Iyaro tauwe lettu'na maccurita makkedaka, "Ini bapak penyakitnya apa?" Kada diponis besok harus cuci darah. Sudah diponis besok harus cuci darah. Iyaro essoe, essoero, massui yennangnge e manittunna, lo jokka-jokka. Sapparengngi pabbura. Siruntu'i siddi sapiri oto sahaba'na. Makkedai, "Aga je tisappa-sappa?" Makkeda, "Engka je matuakku kasi ku rumah sakit, besok harus cuci darah." Makkeda iyaro sahaba'na, "Ih, ajana jolo, podangngi dottore ajana, aga ka nasengngi, pura ka cuci darah, tapi alhamdulillah sudah normal kembali." Makkeda iyaro Manittunna to malasae. Aga tabburang? Nasessappaki daung Majapahit. Iya, nappa to wissenna, do bila mo pale. Alaku aga yaseng daung Majapahit, la do bila. Itu ye buah sero. Apa idi ko biasa ko mi televisi e, kampung mi ero Majapahit. Ih, daung Majapahit, do bila sella, do bila muaji pale. Ternyata do bilae marejjingi sappa ko Juppandang. Tapi sempat dapat itu hari. Nakkeda agi gorengngi, naseng alai pitu lampa, murangngi tarai wae. Ya, airnya mungkin 3 liter, tapi setelah direbus tinggal 1 liter setengah. Iyanaro narang kasiro, mappammula ro essoe napinungengngi. Lattu wenni napinungeng si, ele'i, nainung si. Tamai dottoro'e mapparessa. Melo ceki. Ternyata ada perubahan. Ditunda. Ditunda cuci darahnya. Makkeda, "Apa dikasih minum Bapak ini?" Kade, "Ada air, Bu, ini. Daun Majapahit direbus seperti itu." Lanjutkan itu. Disuruh sama dokter lanjutkan. Sekalinya besoknya divonis tidak jadi cuci darah. 3 hari kemudian disuruh kembali. Iyaro nangnge ajena ulolongeng iya boro-boro mopi wettuero. Ternyata pajani boro. Aga ninung? Daun Majapahit. Saya tanya istrinya, "Bu, mungkin Ibu punya amalan." Apa dia bilang? "Saya, Ustaz, alhamdulillah, barakka'na nakapang sidekkai nawaja Puang Allah Ta'ala. Saya hampir setiap hari bersedekah, bersedekah, bersedekah. Tapi Allah bayar melalui dengan ini. Andaikan mau dicuci darah, pasti uang saya ratusan juta." Makkuiro carana Puang Allah Ta'ala majaki. Itu, de' naweddikki mate ko de' napuraki nawaja Puang Allah Ta'ala. Ko lo pale seumpamanya tania sidi, ana' appota napatarimai Puang Allah Ta'ala. Engka seddi kallolo, napodangngi emma'na. Kade, "Emma', iya gare ambo'ku biasa passidekka." Makkeda, "Iya." "Rajin tu massidekka bapakmu, Nak." Kade, "Magi pale de'pa gaga passellena lettu makkukue? Tuli makkumuki." Makkeda emma'na, "De' wissengngi, Nak, lo musingai Puangnge." Kade, "Bukkureng apa le nanre?" Meka naseng lo singai Puang ko coppo'na bulu. Bukkurengngi nanre, apa meka si mabbene. Na de'pi ga pakkamajana Puangnge. Bukkurengngi nanre ko emma'na natottongngi, nessang kasi memmenre bulu'e. Tappa engka bali bolana runtu makkeda, "Kegi je tu mellau?" Kade, "Meka je lo singa Puangnge." Makkeda bali bolana, "We, cocok ni pale. Melo tulung appodattoi cedde." Makkeda ero to melo menre bulu'e, agi podangngi makkeda, "Engka je bali bolaku tuli mapeddi ulunna, maccenne ni mabbura siapa aja." Kade, "Bah, oh, mapodammu atu." Jokka-jokkana, engka si bali bolana ero nomoro 2 e. Kega lo sappo, engka je wita buku-buku tu naseng to meja lo massinga e. Kade, "Niga meta singa?" Naseng, "Puang Allah Ta'ala." "We, meka mabbene de'pa je ga mariga." We, makkeda bali bolana, "We, cocok ni pale melo tulu tokka." Kade, "Aga?" Kade, "Engka je ro bali bolaku, siapa aja mpeddi lekke'na." Ih, mangingngi ni mabbura, siapa aja mpeddi lekke'na, kade, "Bah, upodammu atu." Sekalinna lettu coppo'na bulu'e, tappa engka sadda nangkalinga makkeda, "Aga kareba tu, anak muda?" Naseng, "We, cocok ni Puang. Engka bali bolaku, siapa aja mpeddi ulunna. Engka to siapa aja mpeddi lekke'na." Makkeda, "Podangngi ero bali bolata ro matu ko bungaki, kade iya gare idi nampe mapeddi lekke'ta, engka ulawetta talemme, de' nengka nassu sekke'na." Makkeda, "Pekko pole ro mapeddi ulunna?" Kade, "Podangngi." Makkeda, "Engka gare idi ana'ta ana' dara siagani to lettuki de' mutarimai." Naseng makko sana, "Lisuno, Mbok, lisuno." Lisuni kasi. Iyanaro pertama nangnge naruntu'e, naseng, "Langka tongeng apa ulawakku na ulemma." Naseng, "Cocok ni, apa de'na ga ambo'ta idi, assa taterima sekke'na." Nalengngi sekke'na ro lawangnge ro, nakokkongi madde. Narapi nomoro dua, nasa aga kareba, nasa engkaji pale na tana darana. Siaga to lettuki de tatarima, nasa, we, tongeng mbo ya poko meko mabbene. Asal engkana ulawenna cedde, nasa cocok ni engka ulawekku. Tappa makkeda mani bawang, nawaja anak puangnge. Cerita ini sebenarnya menggambarkan bahwa Allah pasti memberikan janjinya. Tidak boleh tidak. De nengka nabbelle tu Puang Allah Ta'ala ri jancinna, de to nengka napasisapi dalle'na Puang Allah Ta'ala atanna. Tengkalingai. De gaga lalenna sebenarnya te nakenna siriati. Iyako napahangi makkeda yasengnge dalle, de nasisapi tu. Engkami tau maderri naseng sisapi dalle, tuli nasengi dalle, nayala. Nubbaki siriati kena lama, tuli lega lapangelli, idi tuli makumuki. Ih, maku paccecai ko kapang ko mabbalu. Ini contoh Bapak yang hadir. Jadi kembali kepada persoalan, insya Allah, mari kita meniru ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamegai ibadata, sempajatta, aja nabawang makkeda ko to massempajang samanna untuk linota, usahakan insya Allah dunia akhirat itu. Aja nabawang sempajang lima waktu, usahakan sholat sunnah rawatib ini. Ada kesempatan jangan tinggalkan. Apalagi yasengnge sempajang sunnah rawatib, sempajang sunnah passelle ri sesena sempajang parellu pura yalla. Yang hadir sekarang ini, yakingnga degaga tau massempajang simula jajiang sempajanna. Yasengnge simula jajiang sempajanna, massempajang lima wettu memanni naballega. Jarang. Lisuki gare nawa-nawai aleta. Wedding jaji engka okkoe 50 mani taung umurunna sempajang. Iya, cau to mani mengkalinga benena manenna. Lao masigi kasi, nappanna lo masigi, ite-ite isi ko jamaah e. Kede mana nappanna sappo. Kede aga rumana siapa aja macai e. Jadi tollo na masigi. Ada yang begitu, Pak. Jadi coba gare tareking. Iya ko 50 taung umurutta nappaki massempajang, 15 taunna umurutta taballega, massappai matu 35 taunna yolona Puang Allah Ta'ala. Pekkoni carana, ye? Pahala dan dosa terhitung sejak masuk masa balig. Makanya tabe, nigi-nigi engka anakna makkapala Korang naturi mangaji, na depa naballega, pahalanya semua lari ke orang tuanya. Tapi iya ko engka anakta ballega ni na de nassempajang, di samping tanggung jawabnya orang tua, anak pun juga mendapat dosa. Jadi kini, jadi iyako ballegaki 15 taung umurutta, dia mana tassempajang 50 taung umurutta, massappai 35 taung. Bagaimana cara menutupi ini? Makkeda gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, dosen saya waktu saya kuliah di Pasca. Makkeda gurutta, engka tellu carana sellaiwi sempajang pura yelle. Nomoro siddi, assempajakki tabbekka dua, tabbekka dua tungke siddi wettu. Siato telle, kali 20 taung, 20 taung massempajakki makkuro. Makkeda ro tomatoa, iye lagi je passa mani. Masih mi paggenne kedua. Jadi pekkoni pole, desa engka ga laleng lengnge. Makkeda gurutta, engka sa laleng lengnge. Aga iyaro? Pamegaiwi sempajang sunnah rawatibta. Kade ko iyaro de to naiulle. Makkeda bamani gurutta, pamegaini istighfarta, mammagi-magi tu natarimai Puangnge, na de nicallangakki matu. Makko mani ulala ditolak. Pak niga suruki ditassempajang biasa. Itu. Tapi nappai turun hidayah, nappai pole pammasena Puangnge, alhamdulillah. Nah, inilah tiga cara yang disebutkan oleh gurutta. Nah, sama disampaikan oleh gurutta Ustadz Abdul Somad, LCMA. Cara seperti itu. Nah, ternyata ada teman saya mengajar di pesantren namanya Doktor Kiai Muda Ustaz Malik Tibe. Mungkin biasa masuk di sini. Gurutta ro beliau itu engka masigi nurle pamassempajang. Massempajang assara. Tidak lama kemudian engka tau nita tetto massempajang. Purana massempajang assara tau e. Nasengi massempajang sunna. Nadepperi. Kadi massempajang aki nang ero, Pak. Kadi massempajang assara kandi. Kadi pikku diaseng naseng tabbekka dua, tabbekka dua ujama sempajangnge. Makkeda, "Pekko yaseng?" Makkeda, "Useddingi biasa ro, ai mega ji sempajakku de nakkette." Jadi makkuke nasengngi makkamajaka. Mattili pakkia makkeda, "Oh." Nappa makkeda ro bapak e, kebetulan dia jamaah tabligh. Makkeda ro bapak e, "Sipongenna naseng ujamai sempajangnge, samanna maringeng aleku naseng wakka makkasiwiang." Samanna naseng maringeng usedding watakkaleku wakka makkasiwiang, salama naseng ujama tabbekka dua, tabbekka dua, loka tutupiwi iyaro inrakku kasi de wassempajang wettu ero. Jadi iyatu makanja sini teman-teman lebih kengke hadiri tabe, apalagi ko sempajatta nasibai berjama. Weh, manyameng ladde seddi ko mattaksiaka, nakkeda punna bola, "Iya ambo'ku, iya ustaz e, iya mana napaja lo masigi malasa tongeng mani." Kanja paseddi ko makkuro. Yakinga makkeda insya Allah akkarennuki isa suruga ambo'ta. Iya. Engka to maderri onroi mattasia kasi. Makkeda iya pakkampongnge, iyana tau ustaz e, mate mani natama masigi e. Sabanna de namate, de natama masigi, apa yassampajangi ko masigi e. Katonga tau makkoro kasi, mate mani natama masigi e, patama to mani. Aga nako makkoro modelena. Tennia makkeda malaika e tanro-tanroiki, mo pakkampongnge. Makkani maderri pakkampongnge, maja nengka yassempajang ko masigi, na de nengka nasellu ko masigi tu makko itu. Maja nengka yassempajang ko masigi, maderri ni maddareke pegawai sarae. Maka magi je tu manengka ji yassempajang ko masigi, na de nengka lo masigi, ada ko tena ji isettero, jama banni. Ih, tena isetta, kewajibatte di sellengnge. Ada ko iya kongka selleng, assala-selleng moi, namate, assempajangi nakappo. Kelebih koni paddoanna lakua, idina murusu itu. Agi-agi tapuraka dengke tu puang dina sempajangi. Manaka mana napusai ko jama-jamang? Laona baca. To? Saya ingin memotivasi, Pak, aga ji rajinna lo masigi massempajang berjamaah. Ko makkeda mabela, magi pale ko rekreasi tauwe, minra kudi mujokka tu. Lettu Jakarta rekreasi. Masigi sibabbali bole de nalao. Mapeddi naseng lakkai mabbere jama tamake taimang, mapale ko loko mattana siapa aja. Aji ko iya, tania iyaro napolai, teppa i metto manipi. Selesai persoalan, Pak. Iya ko manipi teppa e mabele pammasewe. Iya ko mabele ni pammasewe, marejji tauwe napejja masigi e. Jadi aja natapusa, palisu banni makkeda de pammasewe sisala, engka tau liwa belana bolana pole masigi e. Iyapa namanyameng naseddi ko ke masigi e massempajang. Engka to tau yawana inge'na monro masigi e. De nitai. Makkeda guru, tapi ko lo nita na yawana inge'na monro. Tabe. Saya kagum ketika menemukan banyak orang, Pak. De nawisseng curite makkeda siagani masigi onroi massempajang. Pammasena Puangnge. Saya sampai di Bone, Malili, bahkan Papua. Engka tau runtu massempajang sunnah yolo, degaga je nasiwali tettong. Mappikkirika wettunna depa tu massempajang parellu ka, nulle kasi tudang matu iye. Ciddi mejina. Massempajangngi tauwe, mettanu, de to nang tettong, moi siddi mi ajena. Tettong. Kadakala kamate tauwe dua ajena. Te. Runtu sika tau okko masigi e, waktu saya sekolah di pesantren, iyaro sedde buta. Buta. Iya tosi ro siddi mallammo matanna tapi de nulle jokkai. Jadi siatoro'i. Makkedai, idi, butena podang. Kade, iya idi soronni bawang, soronni bawang kursi rodae, iya apa mappattuju. Kang magala tosi jokka alena, tapi de nakkita. Jadi soronni bawang. Saya saksikan sendiri di Pangkajene karena ini dua orang tinggal di SLB. Oke, Bapak itu tahu itu. Tinggal di SLB Pangkajene, melo ilo massempajang berjamaah okko Masjid Taqwa. Saya saksikan sendiri, iyaro butai massorong, iyaro mellangi matana de nulle jokka inaro elureng. Paling hebat ketika sudah sampai di masjid, iyaro de' jukka maggalenro pole koro kursi dole tama masigi e. Mannawa-nawa ka engka mato serru matana de' lo masigi e. Paling hebat saya dapat di daerah Pinrang. Seddi tomatoa massempajang, pura massempajang Isya tauwe, nasudenrengeng poncinna massu pole masigi e. Karena saya prihatin dan kagum, madde mana jamaah alena kasi kambocci massu. Waccinrolai lettu koro babangnge, engkana tomatoa makkunrai, nakkani ajena ero tomatoa e kasi, nappai pasangi sandala'na, nappa nasio. Upodangngi ero ibu e, "Kak, kenapa diikat, Ibu?" Makkeda, "Taddenna ina ko de' nisio." Jadi makkedaka, "Siaga umuru'na iye?" Makkeda ero ibu e, "Matoa toni kasi ero, nasekko de' utassala, Nak, kurang lebbi 140 taung umuru'na iye tomatoa e." Jadi ugilingi si makkedaka, "Tuli loga masigi massempajang?" Kalena, "Macai i kokkoi bolai massempajang." Pekkoni pole carana, kade ko degaga appona gandengngi, makkalolo lettu masigi e. Jadi nasenna ko le massempajang loro, dena nalisu, natajenni assara e, mangaribi issa. Pura pissa naseng nappa lesu pada-pada iye. Jadi makkedaka ko subui, naseng ko subui na degaga cio yolo engka ko masigi, tetteppa sudah di masjid. Iya ko degaga appona gandengngi, makkalolo masigi, Pak, macai ko tena ko masigi massempajang. Nah, sekarang yang menjadi persoalan, jadi pekkogi nawedding kejadian iye. Makkeda gurutta Profesor Doktor Muin Salim, wattuero alena mabbere materi kuliah di Makassar di UMI, waktu saya kuliah di S2, apa dibilang beliau? Makkeda nigi-nigi melo matinulu pagau'i pakkasiwiangnge, dua carana. Nomoro siddi, iyako to millau doang, iyaro jolo yillau, e Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku. Iyaro jolo yillau, monri pelengngi tillau, iyaro terutama iyaro, iya pale ko mangusahakangngi, aja tellai paddoangetta, e Puang, rahmatilah kami dalam beribadah. E Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku. Iyaro abbicara ogini, iyako massempajakki, purani massempajang sunna, ko to millau doang ale-ale, de' narigaga ibacani iyaro. Iyamo iyako maddoang mopi sibawa Po Imang, aja na taddoang idi, takkani bang limata takkeda aming. Apa maccoiki asenna. Nappa tu itu Po Imang mega paddoang napala. Jadi ko maddoangi Po Imang untuk meraih berkah doanya, akkedani idi aming. Iya ko itarimai paddoanna Po Imang, maccio to itarima paddoatta. Biasa ki podattu, kede ko de tissengi mammotoro e sure te gandekki. Iyana tu paggandengi ko de to taluppa, lattu toki. Iyami ko luppaki, Pak Menteri tong kawita luppa. Depa naddoa Po Imang, luppani. De to makkeda salai, makkeda ma, degaga nalolongeng barakka'na paddoanna Po Imang to makengnge. Apakah itu boleh dilakukan? Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Na iya to millau doangnge sibawa to makkamingnge pada lolongngi appala pole ko Puang Allah Ta'ala. Tikalingi? Pada lolongengngi appala pole ko Puangnge to millau doangnge sibawa to makkamingnge. Bahkan di dalam kitab Sahih Al-Hakim, ya, disahihkan oleh Al-Hakim, aga bettuanna ero? Tiadalah satu kaum. Ini dalam kitab yang disahihkan oleh Al-Hakim. Tiadalah satu kaum yang berdoa, yang lainnya mengaminkan, melainkan Allah mengijabah doanya. Nabitta makkeda, dan ini disahihkan oleh Al-Hakim. Jadi, ko engka tau millau doa, nengka makkaming, kalau satu kaum berarti ada yang berdoa, ada yang mengaminkan. Itulah yang dimaksud satu kaum. Jadi, Jadi, de' namarigaga tu ko to pura massempajang, apalagi iya ko to pura massempajang lima wettu tu, dua onroang matareng naterima paddoangnge Puangnge. Pertama, jaufal lail, to engkae maddoa ri tengnga bennie. Tengnga benni, de'to nakkeda Nabitta ko sempajang tengnga bennie, makkedami Nabitta jaufal lail, yasengnge jaufal lail ri tengnga bennie. Jadi ko engka talinga, seumpamanya mallagai cokinna, gangkanna talingaki to, yaregi pareppai, tappa talingaki, irita jangnge tette 2, loki moto mattahajju mitauki. Maka silakan berdoa di tempatnya walaupun dalam keadaan berbaring. Silakan berdoa. Kenapa? Jaufal lail, ri tengnga bennie. Lebbimi kanja'na ko yakkattai moto to mattempajang tahajud, nappa to millau doang. Itu, ini yang dimaksud jaufal lail. Makkutana sahabae, "Ayyud du'ai asma ya Rasulullah?" Kege je paddoang matareng naterima Puangnge? Maka Nabi menjawab, "Jaufal lail, je paddoa ri tengnga bennie." Yang kedua, doa setelah sholat lima waktu. Iyana tu yampengngi Bapak Ibu yang hadir. Iya ko tu pura massempajang lima wettu, massikkiriki jolo. Aga baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir." Saya waktu di Jeddah, engka masigi onrong ripamajjuma okko Jeddah. Engka tripleks selampa, maddekke koe. Engka uki ara koro, ubaca-bacai. Aga bacana? "Hadzihi azkarun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Inilah zikir-zikir Nabi ba'da salatil maghrib wa ba'da salatis subuh. Sesudah salat maghrib dan subuh. Apa di situ? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, seterusnya. Ke-10. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam. Al-Fatihah, Ayatul Kursi. Ternyata itulah yang kita lakukan di sini. Tania idi makkeda, idi karang-karang itu gaga, tania panrita. Itulah zikirnya Nabi. Tapi engka sikalompo makkeda bid'ah. Engka to nakacoe-coe. Maseka memang adanna, de' radda ko masigi orina. Makkoni ro kejadianna. Padahal bagus sekali, apalagi Ayatul Kursi itu bagus sekali. Ya, diamalkan setiap selesai sholat Ayatul Kursi. Saya kagum ketika menonton TV, ada orang tua diwawancarai di acara Kick Andy. Bapak ini apa yang dibaca sampai bapak bisa selamat dari maut besar? Mappasawai, Pak, taddenna pesawat, satu-satunya penumpang selamat. Mappasawai tomatoa. Taddenna pesawat e, satu-satunya penumpang selamat. Iya mana naseddingi makkeda manrungi pesawat e, bosi mani, marica mano takkalena. Sekalinna talingai, langsung istighfar, "Astagfirullah." Manrungi pesawat e. Engkani tau mappe, alena diselamatkan oleh Allah. Sampai dipanggil di acara Kick Andy di TV. Saya lihat itu ditanya, aga pakkutanana, apa Bapak baca sampai bisa diselamatkan dari maut besar? Apa jawabannya? Setiap saya tinggalkan rumah, saya baca Ayatul Kursi. Setiap saya naik pesawat, saya baca Ayatul Kursi. Begitu hebatnya Ayatul Kursi. Marejjimi tu ko de' tapalai. Makanya itu masuk amalan. De'to wakkeda salai, iya ko pura ko maddoangi Pak Imam, de' taccio, de'to wakkeda salai. Makkeda de' tala barakka, apalagi sengnge imam. Iya ko meki mita tau mabbarakka ko kampongnge imangnge. Magi imangnge, yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya makkeda gurutta Sengkang, nigi-nigi bola nenreki imang, pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Taala hadere ri bolata, sining tomatoa malebbiking ki hadere. Tapi makkukkuewe samanna kasi de'ni perhatikan imangnge. Engka acara ko bolae, melei engka icairi, makkeda elemu. De'pa namanasu gaga ekkenjo. Terlambat engka icairi toi. Anri mua yobbireng de' nalao, itai. Jadi de' nissengi alewe. Padahal idi imangnge esso wenniki mello doangekki, de'to tasuroki. Tuli lo doang assalamakenna pakkampongnge jamaae, itulah imam. Makanya tabe lihat di Mekah, Pak. Batena teppa kalebbi imang ko Mekka, de najokka ko degaga polisi dampingi. Karena polisi mampi. Ekka telluni upejja tana Mekka, wakkatte melo melo majjama, namo wajajuna ditulle dapi. Imanna tekkoro, nampi polisi, engka nampi polisi mate di ko. Upau iya ko Sengkang makkeda kongka imang nampi polisi, le tikkami iya tu. Itu. Malah sebenarnya sekarang itu ustaz-ustaz juga begitu. Itu, apalagi kan sekarang keadaan tidak aman. Ustaz itu selalu diincar. Sedikit-sedikit orang gila. Tapi saya minta maaf dengan sangat. Nah, jadi tabe, aganna yaccuri Nabitta, pertama ibadahnya. Yang kedua, aganna yaccuri Nabitta, akhlakul karimahnya. Maga ampena Nabitta, Pak? Puang Allah Ta'ala mangakuiwi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi na Muhammad coppona kita makanja sipana. Jadi ko meloki salama accuri Nabitta, Pak, Puang Allah Ta'ala makkeda. Puang Allah Ta'ala jellokaki makkeda, "Accuri ero Muhammad ko meko salama." Maga ampe kedona Nabitta. Yang pekedona Nabitta, jangankan menyakiti hatinya orang, bikin tersinggung saja, Nabi tidak mau. Naidi makukuewi, maderri je na yattungka-tungkai. Makanya iyako engka tau rajin mabbere jama, aja na bere jama nerita ko meloki misseng mappahatko agamae. Aja na bawa sempajanna tita ko meloki misseng mappahangko agamae. Aja na bassidekkana tita. Aganna pale rita, tangnga-tangnga te ampe kedona. Maderri engka rajin lo masigi abbere jama, tapi rajin to kurang ajara'na. Tidak seimbang, saya minta maaf dengan sangat. Iyako makanja sempajanna tauwe, makkebate ri pangkaukenna, niga makkeda, Puang Allah Ta'ala, buka Al-Quran, "Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar." Mabbicara mamase, magai barakka'na sempajangnge, mappangkaukengngi mamase, barakka'na sempajangnge, de napaja mapparengngerang, de napaja mappangaja, magai barakka'na sempajangnge. Kalau kurang ajarnya luar biasa, massempajang te luta-luta, de natabe-tabe. Ini tidak beretika namanya. Itu. Makanya ibu-ibu yang hadir, meloki anatta makanja ampena to. Iyako meloki anatta makanja ampena, idi jolo indo'e ambo'e pammulaiwi. Marejjing makanja ampena wijae ko idi ambo indo'e tu rikurang ajara. Satu. Yang kedua, ko meloki mita anatta makanja, sangat berpengaruh itu adalah lingkungan pendidikannya. Pertama pesantrengnge. Makkeda ustaz, maka jarajing anak makukewe elona topa napuelo. Ko sila dana makkeda ko pesantren, ko pesantren, turi makkeda de utama pesantren. Engka tu wita tomatoa ipitauri ko anakna. Nappa itemma SD, napitauri ni indokna. De utama pesantrengnge. Pajaka massikola pesantrengnge. Makkeda toni indokna, pajeni pale'na aja na. Malemmai. Engka ko pesantrengnge, Pak, pole Kalimantan. Nantara anakna. Napatamai ko ruanganna Pak Kiai. Ini Ustaz, meloka pappesantrengngi. Weh, terri. De umelo mappesantreng, meka madde. Mapeddi aroku. Terima koro. De naseng mappesantreng, meka madde, meka maccollisu. Makkeda bapakna, iya memang mulisu lo polo-polo ajemu. Tappa de namette. Iya mulisu polo ajemu. Tappa de namette, temmammui. Ko pale'na, seumpamanya. Iya pale kongka, engka upa siddi. Pole Kalimantan to iyaro, ana siddi-siddi nabawa tama pesantrengnge. Maccurita ko pesantrengnge makkeda, "We, tania apa to tantanganna meka patama anakku pesantrengnge, tania anakku cia, bali bolaku mause." Aga napodangnga lahe, nenneng-nennengngi anakmu, anak ciddi-ciddi. Magi mubae mabela mappesantreng? He, ciddimi. Makkedami bawang naseng jawabakku, lebbi moi essoe manrasa-rasa kae, naiya matu napanrasa-rasa seri munrina Puang Allah Taala. Meka bawa anakku. Nabawa lo pesantrengnge, 6 taung massikola ko pesantrengnge. Coba dibayangkan. Bu, yakko engka anakta ca mappesantreng, podanni anakta, makkedana, iya pale ko de mulle mappesantrengnge milo tulung, apa boleh toni aniakku, namo siuleng mo nak lalo. Mo siuleng mi. Asal melo ko nataroni, iya nagenna siuleng matu meki lette, lette ni nak, yang penting puraki lalo. Magi nakkoro, aga tujuanna? Mungkin Bapak Ibu belum paham. Iyaro gurutta nasuroi santrie mala karanjang sebbo. Nappa nasuro mala wae. Lao mala wae, nak, engkae karanjang malai. Makkeda ro santrie, "Pekko caraku mala wae gurutta, nasebbo mi je?" Makkeda gurutta, "Lao banni mala, nak, agi-agi kejadian." Lari santrie lo mala wae ko saloe, nasero ipake karanjang sebbo, nabuccu larie ana sikolae, degaga wae lettu ko gurutta. Makkeda gurutta, "Misseng moga je na usuroki mala wae?" Makkeda, "De wisseng gurutta." Kade magi nengka karanjang sebbo usuroki malai, mala wae, la wisseng makkeda degaga lettu. Makkeda ro santrie, "Iye gurutta, degaga lettu wae." Tapi makkeda gurutta, "Tongengngi nak degaga wae monro, tapi pasti marica karanjengnge." Aga bettuangenna iye? Makkeda moje tu nassiuleng mo lalo ko pesantrengnge, de nawedding degaga barakka mupoleang. Mo lalomi, magai barakka'na paddoangenna panritae. Naiyasengnge barakka, namo ciddimi paddissengeng talolongeng, ko itu napabbarakka Puangnge, tapake manynyameng-nyameng lino lettu ahera. Namo mega paddissengenna tauwe, iyako de nabbarakka, napake makkasolang padanna rupa tau. Itu perlu dipegang. Makanya saya kasih tahu orang tua santri, masukkan anaknya di pesantren, jangan utamakan ilmunya, tapi utamakan keberkahannya. Kalau berkahnya sudah ikut, maka pasti ilmunya mengikut. Tapi orang yang punya ilmu banyak, belum tentu berkahnya mengikut. Ini perlu dipahami. Apalagi ko makkapala Korangnge anakta, insya Allah 10 jatana napatama suruga. Hei, pakkapala Korang, 10 jatana napatama suruga. 10. Iyako pakkelong, dega jatana. Mupada memani namo siaga elong India napala. Dega jatana. Manennengngi mita na mau ke pae. Ina tania sikola agama, masolang na mau ke pae. Tabe, saya minta maaf. Kenapa? Saya lebih 10 tahun sudah mengajar di pesantren. Okkoni lagi pesantren nanae, nauzubillah min zalik. Sampai-sampai engka orang tua santri, "Ustaz, meka palette anakku dari pesantren situ ke pesantrenta." Kamagi tapalettei naseng, "Assesso tedde sandala'na, assesso tedde wajajunna, assesso tedde lipa'na." Pajana manenna makkeda, "Ka buta dampengika, iya matotu lasa okkoe." Makkeda ro ibue, "Pekko iyasa ka tuli tedde to okkoe? Assesso sandala, wajaju, lipa." Makkeda ro ibue, "Magi nawedding makkoro, Ustaz? Berarti engka panga." Makkeda, "Ka iya manesseng engka panga, pa engka tedde." Makkeda siro ibue, "Le pagguru memang ga nanae minnau." Manengka naseng mega teddeng, ipagguru mega naseng minnau nanae, lakku taddampengika, Bu. De nengka de pagguru na minnau okkoe. Makkeda mabela mega panga, adakku anappanga meto tama pesantrengnge. Mana? Pekko yaseng, tabe, mega tau makkukue de nisseng alena minnau. Mabbalui nakurangi sentinna meterena, Anda mencuri dan menipu. De naseng alena minnau ko makkero. Malliterei nalangga ola'na. Sebenarnya bukan hanya menipu, tapi mencuri barangnya orang. Engka hakna tauwero mulanggae. Iyana lisu ipanrengngi wijattae, tabe, saya minta maaf ini. Lisu manengki paressa jama-jamatta, Pak. Aja tasappai jama-jamangnge mattanro-tanro tena yala duina. Aja tasappa jama-jamangnge pole dalleta macai tauwe na yala duina. Hindari semua itu. Kalau mau berberkah, kita senang, pembeli pun lebih senang. Itu seng mabbarakka. Pada mate itu ko to mabbere. Ko meki mita pabbere mabbarakka, yasengngi mario to yareangnge, liwa pariolo to mabberewe, mabbarakka pabbereta itu. Yasengngi mario to yareangnge, liwa pariolo to mabberewe. Kan begitu. Jadi tabe, hindari haram. Kalau ada bapak suamita pole dare'e, messa kaluku, na degaga dare kaluku, akkutanangngi. Kenro mala kaluku bapakna na degaga dare kalukutta. Yako makkeda bapak e, anreni ha. Ai, mencurigakan. Biasa to lo rampe makkeda ka idi bapak e tanete ibu e. Ko poleangngi gore-gore pole bottingnge. Iya mareng mega to kejadiangnge, panga gore-gore. Lebbi meko yappa witena to kampokku. Nale lolo penne. Iya nanala he. Makkeda lakkenna, maje nangka gore-gore. Makkeda benena, anreni ha. Mega to pakkutanamu. Deni lau iya tu. Tapi engka mo rapa ko makkero mana ko makkeda, mape na cedde mi muala. Lisu si mala acara de gaga. Iya ne panreangi wijattae, apa yang terjadi? Makkeda anre gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Napanrasa-rasaki matu anatta, Bu, Pak. Iyako tuli anu harang tapatamangi wettanna. Napanrasa-rasaki matu. Sala cedde naunoki anatta. Magai? Nasaba dena namemang tuju paringerranna madecengnge, iyako wassele anu harang panreangi wijae. Makanya orang tua saya, saya ingatkan dulu waktu dia masih hidup. Pabbalu bangkung, pabbalu piso. Ada ko jalalo mbo takkeda baja, ko tania baja. Makkeda amboku, lebbi moi na iya ikalasiang, nia kalasiang ite. Iyaro jawabang to matoae, lebbi moi naseng na iya ikalasiang, na iya kalasiang itau, mitau ka patamai wettammu anu dena puhalalakeng Puang Allah Taala. Itulah jawaban orang tua saya. Iya to lo riakkatenni makkukkuewe. Aja iyale ko tania anutta, missa saja itu. Sandalakku iye. Tania sandalakku iye. Engka to de serupa sandalakna. Paling parah makkukkue, Pak e, mega to de serupa benena. Mo benena tede to rupai. Bahaya iye. Olehnya itu, apanya yang kita mau ikuti Rasulullah, bukan hanya ibadahnya, tapi akhlaknya. Nabiullah dipuji oleh Allah bukan karena persoalan ibadah, tapi Nabi dipuji oleh Allah karena akhlakul karimahnya. Yang terakhir, apanya yang mau diikuti Rasulullah? Akidahnya. Bagaimana akidah Rasulullah? La ilaha illallah Muhammadun. Tabe, maderri tu engka to podangngi bua, kada we anatta accana makkapala Korang. Maderri tu engka makkeda ye nenena mopa di pakkapala metto. Ambo'na mopa macca. Tassalaki tu ko makkuero bahasata. Aga pale pau? Pammasena Puangnge ndi, de napaja suju emma'na millau doang tu. Pammasena Puangnge, ana'na macca, indo'na de napaja suju millau doang. Selesai. We, pajani gare malasa bapakna, nasaccabana tani anu burai matai. Ini sudah luar akidah ini. Hati-hati berbicara. Aga pale yaseng, yanu kasi barakkakiwi. Alhamdulillah, pammasena Puangnge, majjappa-jappani. Yanu kasi jappi-jappiwi. Wih, wedding moga pale majjappi-jappi tauwe. Niga makkeda de. Nabitta lagi majjappi, demi nakkeda Nabitta jappiwi nasaba tania ogi. Makanya ki jadi patai. Iyanatu ripappangewaki makkukkuewe. Nasaba de nakkeda jappi Nabitta, nakko de memeng nakkeda jappi. Nasaba tania ogi. Makkedami Nabitta dalam bahasa Indonesianya, "Iqra'u du'a bihaza." Baca iye paddoangengnge he. Iyako ogi makkeda, bacangngi, jappiangngi. Aga iyaro? Makkeda Nabitta, "Siapa yang sakit di antara kamu, maka bacakan bismillah tiga kali. Setelah itu bacakan, 'As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaka.'" Iyako urane barakkaki, makkedai ayyasfiyaka. Wekka pitu. Iyako makkunrai, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaki." Iya ko alete burai, ayyashfiyani, ekka pitu ibaca. Makanya Nabitta, siapa yang sakit terus dibacakan doa ini, kalau bukan penyakitnya yang membawa mati, maka pasti disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tania to iyaro lasanna puajjalengngi, napadisingi Puangnge barakka'na pajjappie nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Demikian purutona bicara, taddampengika narekko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.